Caroline. À Stalingrad, le soir, les néons donnent à toute chose un éclat de fête foraine. Claude attend sur le quai, direction sud, les mains dans les poches de son blouson, et ne regarde rien. La chance choisit pour lui, comme toujours. Il lève les yeux. En face, direction nord, Caroline. Elle n'a pas changé de rire, seulement de bras. L'homme est là, plus vieux qu'elle de 15 ans en moins, le col ouvert, la voix qui porte. Il parle comme on bluffe, large, sans regarder personne. Il allume une cigarette, en tire plusieurs longues bouffées et la lui passe. Elle fume ce qui reste, et la cendre hésite longtemps au bout de ses doigts. Entre ses doigts libres, un ticket poinçonné qu'elle plie et déplie. Les pierres synthétiques de ses bracelets de pacotille accrochent la lumière et brillent l'espace d'une rame, comme de vrais diamants. Claude ne bouge pas. Il rembobine. C'était au printemps, au but de Chaumont. Il était bien en ce temps-là, assis sur un banc dans cette lumière d'avril qui pardonne tout. Deux amoureux effeuillaient une marguerite à voix haute, un peu, beaucoup, et le conte n'allait jamais jusqu'au bout. Caroline avait 20 ans et des projets d'une semaine. Elle mangeait des cornets à la vanille en marchant, dévorait les fraises, les framboises, les myrtilles, avec une gourmandise d'enfant. Feuilletait Femme actuelle dans l'herbe et ses bracelets sonnaient, à chaque éclat de rire, comme de la petite monnaie jetée sur le zinc. Lui cherchait pour elle des trèfles à 4 feuilles, et en trouvait avec une facilité insolente. La pelouse les fabriquait pour lui, l'herbe reconnaît les siens. Sa peau était de la première encre du monde, celle dont toutes les autres descendent, et la nature lui ouvrait ses réserves comme on ouvre la porte à un parent. Il était de ceux que la chance choisit d'abord. Elle les pressait dans son agenda, entre 2 pages de projets abandonnés. Il prenait cette facilité pour un signe, il prenait la chance pour une méthode, il étalait ses semaines comme une réussite et croyait gagner. Mais les trèfles séchaient entre les pages. Le soir, en sortant du parc, il laissait courir sa main sur les grilles, 1000 petites lances noires alignées jusqu'à la rue. Il trouvait cela joli. Il ne s'était jamais demandé pourquoi les jardins de Paris dressent des pics autour de ce qu'ils abritent. À Caroline, il offrait les éléments. Des averses de baisers, des saisons entières de douceur, une tendresse édifiée d'un seul élan, étage par étage, jusqu'au vertige. Tout, sauf une pierre. Devant la vitrine du bijoutier de l'avenue Secrétan, une fois, il s'était arrêté. Derrière les petits carreaux, les diamants dormaient dans leur lumière blanche, ce que la terre a produit de plus durable, et le reflet de carreaux se posait parmi les pierres, exactement à sa place. Il avait fait ses comptes, relevé son col. Ils avaient continué. L'amour, croyait, n'avait pas besoin de preuves qui durent. Les femmes qu'on aime vraiment portent aux mains ce qu'un homme a misé sur elles. Caroline portait du métal qui verdit. Sa peau était piquetée de vert. C'était l'année où le nuage radioactif de Tchernobyl s'était arrêté, disait à la frontière française. Sa jalousie avait les mêmes manières. Officiellement, elle n'entrait jamais, mais tout autour se mettait à mourir doucement. Il lui faisait des scènes comme on craque des allumettes, une par une, pour voir. Puis il revenait, grand avion blanc au-dessus de son propre incendie, larguant des excuses en nappe. Il volait bas, toujours plus bas, et il ne comprit jamais que le vent de ses ailes attisait ce qu'il venait noyer. Il comptait les feux éteints, jamais les feux allumés. Caroline, elle, comptait. Un matin, elle avait regardé l'herbe brûler autour d'elle et pris le métro. Elle l'avait rencontré ici même, sur ce quai, un soir de grève. Les amis de Caroline avaient rendu leur verdict entre 2 gorgées de café. Un macho et vieux et pas même beau. Il fallait être un peu maso pour accepter un homme à ce point au-dessous de soi. Mais il parlait grand, l'homme. Il promettait large. Claude avait cherché la haine ces soirs-là, comme on cherche un outil dans un tiroir. Il ne l'avait pas trouvé. Cela ne lui avait pas été transmis. Les siens avaient appris, depuis des siècles, et sans qu'on le leur demande, à fabriquer du pardon avec moins que rien. Ce savoir lui était venu avec l'encre. Haïr un homme, même celui-là, ne lui venait pas naturellement. Sans elle, Claude avait appris le manque par cœur. Elle avait été sa vitamine, sa dose, et il avait cessé de chercher des mots plus propres. Il lui avait pourtant offert une symphonie de couleurs, la peur bleue de la perdre, les colères rouges de la garder, les billets verts changés pour l'emmener loin, pliés dans un tiroir comme une main morte, la seule mise qu'il n'eût jamais jouée.
toutes les couleurs d'un homme entier. Mais le jeu n'en connaît que deux. Le noir pour le trèfle et pour le pic, le rouge pour le cœur et pour le carreau. La chance et la douleur originelle rangées du côté de sa peau. L'amour et la fortune imprimées de l'autre. On ne gagne pas à un jeu qu'on ignorait jouer. Le printemps était revenu quand même, avec ses marronniers, ses pelouses, ses marguerites, toutes ses couleurs exactes. Aucune ne lui parvenait plus. Des larmes avaient coulé, qu'il appelait autrement. Il la conjuguait à tous les temps. Elle était son passé composé, son présent de moins en moins simple. Il s'entêtait à la vouloir au futur, et l'imparfait, comme son nom l'indique, ne consolait de rien. Le quai vibre. Sur l'autre rive, l'homme parle toujours, et Caroline rit un peu plus court qu'au printemps. Des mois avec lui, et pas une pierre de plus au poignet, le même métal, la même fumée d'occasion. Elle a changé de table, pas de jeu. Le ticket entre ses doigts est déjà poinçonné, et le carnet, quelque part dans sa poche, s'amincit. Quelque chose, sous les côtes de Claude, s'enfonce avec une précision de lance. Il reconnaît la forme, le pic. Les grilles du parc avaient passé des années à le lui dire. En face, au même instant, Caroline porte 2 doigts à sa poitrine, au même endroit exactement, et met cela sur le compte du vent des tunnels. Elle n'ose pas chercher plus loin. Dans son carnet à lui, entre 2 pages, dort le dernier trèfle de l'été, celui qu'il n'a pas donné. Il n'a pas besoin de le regarder, il sait qu'il a perdu une feuille. La chance, comme les amis, change de camp sans bruit. La rame entre en station dans un grand souffle chaud. Elle ne le voit pas.